Bijogor padat sonar oroge lega gelo pottom Changma jador ma baj a orok din Tripura rejjot. Goda pittimit Changma sondrot, pittimir honai gonai jidukkun jattore hojpeye mani agon, bekkune bugojol mu por oyon ei hujir battagan penei. Hittei ba no obak, side guri so. Je haman do tujim puro gotte guni mani mada bola judo judo pondik Changma jador moladarune, Changma satrogune, a tumi ami bekkune ade ojale hodok na niyalji gurine madar gam thengot peleye ei dinnore lagot pebatte. Bol hiji hiji hodok na ro dangor guri hijek tuli peyon. Hittei hole Tripura rejjot Changma bachan a Changma orokkun ma baj a ma orok ijebe man pedong bilinei ekdin. Senotte do 7 tarik August 2026 Ingreji ei dinnore Changma jador ma baj a orok din ijebe rejjor toppettun man di olode. Iyan ekkan hottoman mu por bugojol guribar hoda bab-bei ma-bon lok, side guri so. Sene do Tripura rejjor mul sagin Agartala sohoror rajpot siri siri rejjor honai gonaittun jene, nanan bamottun nanan sagalattun jene, 12bo ekko horanye oktor pagana rottan heye sam porai song madar gam thengot pelenei pottom Changma ma baj a orok dinnore dole dalen tujim puro guri gongelak Agartala sohoror Robindro Sotobarsiki Bobonor dangor godibot.